No dobra, wygląda na sprawne. Ile chcecie? Stówę! Stówę, no nie wiem. A chuj mi w dupę. Dobra, jeszcze papiery do rady. Po 10 michach siłki postępów nie było. Masa się zatrzymała, siły nawet ubyło. Mówię tak, kurwa mać, trenerze, proszę mi dać coś na siłę i na masę, domięśniowo albo tapsy. On na mnie nowy licez, on na mnie nowy, po cyklu gotowy. On na mnie nowy licez, on na mnie nowy, po cyklu gotowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobię sobie plery 5, 6, 7, 8. Spocony jestem jak prosię. 20, 30, 40 karkę. Olga! 8 piwerek. Jak to się w takich małych jajach zmieściło? Elo, elo, tu Cialis na mikrofonie. Zapierdalam jak bombę w Edronie. Jebnij basem. Jeb. Jebnij basem, synu. Jeb. Jebnij basem, synu. Co tak tutaj tłucze? Co tak tutaj wali? Od tego łomotu blok się zaraz zawali. Na ostatnim piętrze, czwarty dzień melarstwa. Stara siedzieć w sanatorium, no to dziki korzysta. Dzisiaj melarz u dzikiego jebie basem jak zrywnego. Sialalalala, sialalalala. Teraz wszyscy łapie w górę i refren lecimy chórem. Sialalalala, sialalalala. Starych nie ma kwadrat, wolny więc bajla do twa. Jeba ci się do snu. Sąsiad z dołu pały wezwał, dziki w dupie to ma. Jego w dupę co okno. Kto tak ciągle dzwoni? Kto tak do drzwi puka? Przyjechała policja właściciela. Szukaj kolejny mandat, cisza nocna trwa. Dziki tylko się uśmiechnął, dziki na to sra. Dzisiaj melansu dzikiego jebie basem jak zrywnego. Sialalalalala, sialalalala. Teraz wszyscy łapie w górę i refren lecimy chórem. Sialalalalala, sialalalala. Starych nie ma kwadrat, wolny więc bajla do twa. Jeba ci się do snu. Sąsiad z dołu pały wezwał, dziki w dupie to ma. Następnego dnia dziki zaczął odpierdalać i z gołą fujarą po bloku zapierdalać. Jolo staruchy czerny, ja na pani nie zauważył, że matka stoi za nim. Matka nawet nie ostrzegła, w łeb torebką dzika jebła. Dziki upadł wprost na ryło, wybełkotał, warto było. No pewnie, że nie bity. Ja przemocy nie uznaję. Elementy kolorowe, bo korozja gdzieniegdzie się pojawiła. Ale teraz jak nowy. No, a to wgniecenie? To? To od woskowania. Tak go polerowałem, że aż wgniotłem.